jotono lamsokgo ani channel naitongmani rokno tei ani subscriber rokno YouTube o ma hino KWMASINAI ni problem wngwi tongkha KWMASINAI ni wngya hingkha ba wngwi mano o problem no bwrwi samosa khainai o problem ni samosa no bwrwi samadhan khainai o video no puila simi paitjak nainai di tei kaisa namro jodi 2-3 ta channel khulok tongkhe tei kubuni channel tap to retry obo hairok nugjagui jodi samosa tongkhe o video no puila simi paitjak nainai di bo khe samosa samadhan khai KWMASINAI ni obo hai ni bisingo problem no tamni hinba a channel no jodi hide khai tonkha hingkhe o channel no video upload khainai rok hingkhe channel nugjagui tongo abo get apps jotono system service no update khlai di update khlaimani pore YouTube ni logo no double tap khlai di double tap khlaimani pore apps info mangnano apps info ni pore tolao data clear nukano a data clear no clear all data khlaina di তারপরে ওকে রেডি ওকে রেডি মানে পরে চেক খাই তারপরে চেক খাই নাইনাই দি ওদংখা ওংমানি পরে norok nugui mano ওদংখা nai tongo ang wngkha norok nugui no mankha wngkha oboni kari bo tei kubuni YouTube o jodi problem samosa rok kotorma wngwi tongkhe ano text khaidi text khaimani pore ang solve khaiano o video no naisukjak ba like share tei comment khlai di tei o channel no subscribe rijak hingkhe subscribe rwi tamni hinba obo hai latest video rok kwtal kwtal norok nai manai hambai।